Labangso video rat achatai along kevan lapen labangso a-video along kapaklang pon ahem lake ladak 26 Duarbagori arlo Malasi High School ahem lo. Ladak lake 26 Duarbagori Education EM Richard Tokbi a-constituency lo. Lasi pini Chiti niphai 13 arni, 2025, Saturday arni, pini APHLC asong pen kahumri dam aputhak labangso video angton pen nanglangdun ik tha. Apa lang tha, bu ma jabe. Mesen ave. Ave, ini temporary. Sedikit kan hapeng, hapeng. Bu ma jabe. Thang thang. Chikidong lap ma. Jo. Sona high school ang hap dun ya. Ang hap masi hingno lap lo. Hap ta hingno thang ta hingno. Kilo masi hingno. Hap ma hingno. Apir ba ko la yellow ko ta. Khirlap lo. Sok lason sai dilo jo. Chikidong lap. Ang hap akhiriki ke bonai ato. Kita i hap teng hap lo. Hap ta thang thing lo. Lapen sitame abil abang ke ulai ato. Okay. Lang ene. Hang lap lo. Hang lap di, ahem teng hang lap. Ekdom aklong anta jo, inghang lo ni, sebrem anta classroom along anta jo, kami sena bipin ye, langtha classroom anta jo. Jo, ahem, langtha, paklang ako jo, ahem ta inghang phukphuk le ya, jo, lake phere meme lo. Jo, asap dak achikli te ko pulo. Dei, dak Malasi High School classroom lo. Jo, langtha. Pini Duarbagori MAC Richard Tokbi tame nangchelangle, chevangve, no langtha yo. Pini dak VDC chairman sai ko son thang, son thang ko. Son masi avelo. Ekdom kose katkok me ko jo, jo langtha. Jo. Classroom lo lake. Jo. Jo. Langtha. Karbi Anglong ra langtha jo. Jo. Paklang. Paklang asik ya. Nangdun ponpo, paklang lam. Kim lo, lake asai ko ya ko. Ningkan sita bilang di. Ningkan sita bilang. Ningkan sita avelang ahem ta sok hingno lo. ভাষা নহয় তো ইংলিছো জানিব লাগে। সব জানিব লাগে। আছামিছো জানিব লাগে, হিন্দীও পঢ়িব পাৰে। অ, ডাঙৰ। এই মালাচি হাই স্কুল বিষয়ে দুই এক আষাৰ কৈ দিছে। আমাৰ স্কুলটো পঢ়াৰ কিতাটো ভালেই আছে, কিন্তু গৰম দিনৰ কাৰণে ফেন নাই আৰু ফিল্ডকেইটা ইমান লেতেৰা, পকাকেইটা ভাল নাই আৰু খিৰিকী দৰ্জাকেইটা ইমান, মানে, আগত ভালেই আছিলে বনা সময়, কেইদিনৰ পাছত বন্ধ হ'ল যে স্কুলটো গৰম বন্ধ দিলে, তেতিয়া আৰু ভাঙা, চব ভাঙি গৈছে। দৰ্জাকেইটা লগা, খিৰিকীকেইটা লগাবলৈ, মানে, দৰ্জা নাই আৰু বাথৰুমটো আছে, লেট্ৰিন নাই। লেট্ৰিনো আছে, মানে, লেতেৰা আছে কেইবাৰ আৰু কিবা পানী খাবলৈতো কুঁৱা আছে, কিবা ফিল্টাৰ কৰিবলৈ, মানে, আছে এটা অফিচ ৰুমত, কিন্তু এটা চাৰিটাটো খাব আৰু আমাৰ নাই। আৰু এই বিষয়ে এই EM Richard টংগীৰ কাৰণে কি বুলি ক'ব? কম যে আৰু কিবা ব্যৱস্থা দিয়ক এইকেইটা। আৰু শুনি পাইছে এই হাই স্কুল, মালাচি হাই স্কুল বন্ধ কৰা হ'ব বুলি শুনি পাইছে, সেইটো বন্ধ কৰিব লাগে নে নালাগে? নালাগে। আমি এইটোৱে ক'ব বিচাৰিছোঁ, বন্ধ কৰিব নালাগে। আমি এটা কিবা পাম বুলি কাৰণে অহা নাই, বুজিছে? আৰু ইয়াত দূৰৰ, ইয়াত যদি হাই স্কুল নাই, গভৰ্ণমেণ্ট স্কুল নাই, তেনেহ'লে বহুত মানুহতো দুখীয়া। প্ৰাইভেট স্কুল পঢ়িব নোৱাৰে, ফিজ দিব নোৱাৰে, গম পায়নে নাই? এইবিলাক চিন্তা কৰিব লাগে। দুখীয়া মানুহবিলাক ক'ত, মানে, গভৰ্ণমেণ্ট প্ৰাইভেট স্কুলত পঢ়িব পাৰিব? চাকৰি বাকৰি নাই, তাৰ দেউতাবিলাক দুখীয়া। সেইকাৰণে গভৰ্ণমেণ্ট স্কুলত, মানে, পঢ়িবৰ কাৰণে যদি আমি এইটো হাই স্কুল এইখনো, মানে, আকৌ উঠাই দিয়ে, তেনেহ'লে আমি দূৰতে কেনেকে যাব? ইয়াত ওচৰত যদি আকৌ পূজা পাতি নাই, ইয়াতো, মানে, আমি পঢ়িব পৰা নহ'ল, তেনেহ'লে আকৌ দূৰতে গৈ আমি কেনেকে পঢ়িব পাৰিম? চিন্তা কৰিব লাগিব। অহা যোৱা আছে, তাত থকা ব্যৱস্থা কেনেকে আছে, ইয়াতো আমি ঘৰৰ পৰা অহা যোৱা কৰিব পাৰে। কিন্তু আকৌ এইখন স্কুল যদি আকৌ উঠাই দিয়ে, তেনেহ'লে দুখীয়া ল'ৰা ছোৱালীবিলাক ক'ত থাকিব? চবৰতো ধনী নহয় নহয়। এক সাঁজ ভাত খাবৰ কাৰণে কিছুমান ঘৰতো নাই, চাকৰি বাকৰি নাই, গম পাইছেনে নাই? গতিকে আকৌ এইখন স্কুল যদি ছাত্ৰ ছাত্ৰীবিলাক এইটোৱে ক'ব লাগিব যে এইখন স্কুলটো উঠাব নালাগে, আগত তেনেকে আছে, মানে, গভৰ্ণমেণ্ট এই প্ৰভিঞ্চিয়েলাইজ কৰিবৰ কাৰণেহে আমি আকৌ অনুৰোধ কৰিছোঁ বুলি এতিয়ালৈকে এতিয়া এইখন স্কুল, মানে, গভৰ্ণমেণ্ট হাতত লোৱা নাই, বুজিছে? আকৌ এতিয়াতো এইটো প্ৰভিঞ্চিয়েলাইজ কথাটো বাদ দে, আকৌ এইখন স্কুলটো মৰাবই কাৰণে এতিয়া ইয়াত আমাৰ গভৰ্ণমেণ্টবিলাকে চেষ্টা কৰি আছে। সেইকাৰণে অহা বছৰৰ পৰাতো নহ'ব বুলি। কিন্তু এইখন স্কুল আকৌ আগত তেনেকে আছে, এনেকা হ'ব কাৰণে আমি ইয়াত আহিছোঁ। যদি তহঁতৰ যদি ক'ৰবাত আকৌ দূৰত পঢ়িব বিচাৰে, এই কিবা প্ৰাইভেট স্কুল য'ত নেকি ফিজ 700, 800 স্কুল যদি পঢ়িব পাৰে, এইটো চিন্তা নাই। এইকেইখন স্কুল নাই, বন্ধ কৰি দিয়ক বুলিও তহঁতে ক'ব পাৰে। Nangtum ke, itum ke kedo ketum saide. Itum la government school jongsi laso school jongsi pavedetpo pute itum koson lo. Atok kave itum iklang lam ate. Government school fees ke school porhi dun la un la uni. Laso pusi la government school ke la non school laso Malaysia school ke kepathi. Mune pen ke. Laso pusi nangtum nangpunai me ke laso school ke nangpathi pine me. Netum kedo ke la school ha tum ke ta. Pusi nangtum punang. Tuning ri nangtum. Aphrangsi neli men ke Biwel Phangcho, non neli dak Malasi High School along ningkan throksi an dolo, pining an dak lo thandun. Tame ladak Malasi havar along kedo pen tame thang kesiksak si pin pen kedamtang anta ning chingsam-o pen laso school aputhak tame kethan ta than mesen tame ko la provincialize kedengji aphan tame kedamtang an tame arji dingklulo, ningkan phlikep an bak dolo laso school ke running ta. Sitame non an sitame political leader pen one mate kopi koson pen one asap o simi gok ansi deng tangdetlo pusi non abangke kedeng ponji sitame aron dolo. Se government kedeng ponji aphan sitame. Sitame non an deng ponji angdeng dolo ma non? Kedeng ponji aphan abangke ning thedam u-edetlo. Tangte nelitum akrak pen karjulong alam abangke labangso school abang monit ke pavedetpo pu labangso birta ahokji ma? Labangke chipu thekthedetlo. Ladak kedong Malasi havar kadokave la api apo atum tebok terai atum jongsi laso school nanglang pulotangte laso school ke pavedetji aphan ke nangne. Labang ke. Kopi pusi pavedetji pu labangso abirta kepaklangdetlo. Labangso aputhak kopi pusi pavedetji pu. Labang ke neli ta anang than thekthedetlo sitame kopi koson pen ne la kedamtang an aningkan pen kopi koson pen ne masi la lason aghotona nanglelo. Kopi apot labangso aghotona nanglelo, kopi abang ke kopi apotlo ladak aputhak. Kopi abang ke methang ladak politically pen sitame, politically pen sitame chelangdun nangji. La chelangdun o-edet lapuson apot tahai lo. Tangte la nelitum nangkongri pen la compound anta isi ingram thip aputhak mane abang ladak keklem abang avedet ma? Pu methang si pu keklem klembom sitame upai avedet jo neli ingkangram su lasonsi dokoklo. Inghap ta hingno, ingpu ta hingno, lapen classroom ta fan ave. Lahai aputhak theklonglo, nanglitum ta chinipo. Labangso aputhak non education EM Richard Tokbi batai se bang nangkachongri lahai nangkachelang dolo ma? Current facility ta ave. Laso aputhak. Pen school building aputhak tame do ke dolo sitame inghap no. Pen ta pen theklonglo, pu ingkir sitame chingpu dak lasonsi do. Kedamtang an la education EM sitame lapuson langme avedet lapen kadokave lahai kopi ke chair dolo ma, kopi kehingno dolo ma, labang ke kevang la-an research la-an pu la ke chehumri aphan lang abang thekdun longle. Vang kevanglo tahai mini sitame non bang, non an sitame kepaphi asonsi do, current facility ta ave. Kopi potong nangpangkre bini labang chinidetlo. Tangte nangli ahin pen labangso a-channel asatai along kopisi nangli labangso rat atum aphan nangli paklardunji ma, labangso aputhak nangli thanji ma, lapen kethe keding atum aphan methang anghor duty cheklemji aphan kosonsi nangli choningri? Choningrilo, la kadokave la kethe keding atum aphan leader, Duar Bagori leader atum aphan sitame la education ahin sitame asose kepaphrang pon nangji, asose keklem pon pame thekji, asose kechingthur aphan keklem pon nangji pulo tangte asose si paphrang pon nang. Non ove ke, non ove kimi atum ke kecharli si paphrang. Apotsi alanglitum aphan sitame asose kecharli pon nangji pulo tangte school pamesen nangpo, government pa-grant pameji aphan kebon chek kedet ra. Government kedeng pon pameji aphan le klem pon asonte mesen an. Nangli men chethan tha? Neli men Biwel Phangcho. Biwel Phangcho. Non dak thanbom ke KLC.